Hello, loite ho. Tuni hin Korea action thriller film The Villainess kiti 2017 kuma kirelease IMDb rating 10 lah a 6 mu hi ana sei u hite. Hiche film a hin numei khat in gang member tampi athat in, hijeh a chun police hon ana man uve. Amanu hi police hon amat vang uvin, jail a akoi louvin intelligence agent a ana jaosah uvin, secret mission, guhthima miphalou ho tha ti ho ahin ana mangcha ji uve. Intelligence agent a ajaona a chun alamkai hovin, keiho khutnoi a hi kum 10 na natoh ding, chujou teng chamlhat tah a hinkho naman ding ahi e atiuvin. Hijeh a chun amanu hin hinkho ipi ti aman am ti chu ihet nom uva ahile achaichan gei ana ngai u hite. Suk kiti numei chapang nu lupna noiya akisel a chun miphalou ni room a chun ahung lut lhonin, apa atha masang hun a chun mi khat chun saislip amut in apa chu ana that tai. Vangset umtah chun mithatpa chun numei chapang akisel nu chu ahung mudoh in midang koma akijoh doh tan ahi. Numei chapang nu chu tehse khat in tohkhah ding atin ahile Sang kitipa chun ahung huhdoh e. Aumdan chu Sang kitipa hi professional assassin, sum ahilouleh thil themthem jeh a mi that ji ho ahin, amapa khutnoi a hin numei chapang nu Suk kiti nu jong hi S class assassin hi dingin chapang ahi vang a chun ana hil pan tan ahi. Amanu hi ahung khanlet chan a assassin kiti lampang mitha langa training la ana hi jeh a chun apa phulah ding ahin ti tai. Kum ijat ham khat jouvin numeinu in apa that mi ho khat chu ahin mudoh tan. Amapa chu tha ding tia anung ahin jui a, insunga hung lutna chun hichepa lungthim a chun ana lhakha tan ahi. Numeinu in tha dinga ahin juipa mi ho chun insunga chun numeinu ana umkol tauvin. Chujou chun numeinu in tha dinga ahin juipa chun, kei hi napa that a kajao poi atin, amapa hi apa that ahilouleh koi chu hiding hitam. Hiche pettah chun numeinu chu a-eng alou a abol kigot uva chun Sang kitipa chu hilai mun a chun ahung lhung tan ahi. Hichun Sang kiti pasalpa chun hiche lai mun a alamkai pau le midang jouse chu ana that tan. Alangkhat langa Suk kiti nu chu ahung nungah phat in Sang kitipa toh chun akicheng lhon tan. Chujou chun honeymoon khuilha in ache lhon tai. Amanin jong hinkho nom aman laitah a hon a chun, Sang chu min phone ahin bol in, ama noiya mi khat in boina atoh e ati jeh uva chun, amapa kithopi dinga chun Sang jong chu ache tan. Phat chomkhat jouvin Suk chu min phone ahin bol in, najipa chu athitai tin ahin seipeh tauvin ahi. Chuin pasal khat in numeinu koma Sang kitipa hin napa thatpa chu phat sot tahpi ahin hol ahitan. Tunia jong chu ama miho khat huhdoh ding ati jeh a chu ahinkho ana beikha ahitai ati. Numeinu jong alunghan val behseh phat na chun apa thatpa umna mun chu adongin, ama jong hiche lai mun a chun ahungin ahile, jucha gangster mi tampi ana um tauvin ahi. Thepna inei ahile bol ding atamin, thepna inei lou ahile bol ding alhom e akiti banga chun, numeinu jong kidal dan athep jeh a chun, akidalpi ho mi atam vanga chun ana jou tan ahi. Achaina a chun agang uva dinga alamkai pau toh chun ahung kidal tan. Hiche laiya alamkai pau chu ana hat jap jeh a chun numeinu dingin ana hah lheh e. Ahin film a hero ho ahat louleh koi hat ding ham akiti bangma chun numeinu in jong gangster tampi ho le alamkai pau chu angonga umbo tin ana kai in window a chun akikhai lha in ana thatdoh tan ahi. Hiche lai muna numeinu in mi tampi atha jouva jamdoh ding tia lung agel laitah a chun police ho hiche lai mun chu ahung lhung uvin, jamdohna ding mun aumlou phat na chun police hon ana man tauve. Numeinu hin achanga mi tampi toh akidal a atha jou jeh a chun police department hon amanu chunga hin plan khat anei jeh uva chun jail a koi louvin Intelligence Training Agency program a chun ana koi uve. Hiche Intelligence Agency Training Program kiti hi elite training, police ho kithopina thei dinga guhthima secret training kibol ho chu ahi. Hitichun numeinu chu alim le mel akikhel theina dingin surgery abol tauve. Nikhat numeinu hin jamdoh ding plan agot jeh a chun changpah meh ahop laitah a chun akithi lhemsah tan ahile, hiche lai muna midang ahung lutna ahung puidoh kigot uva chun, ahung puidoh kigo ho toh chun akidal tai. Chuin jamdoh ding ati ahile, jamdohna ding kot chu amu tapon. Hiche building aumna chu building kidang tah chu ahitai. Ajeh chu amanun jong jamdoh ding atia kot ahol laitah a chun, apatna in mi lam kijilna chun agalut in, anina chun kitchen a agalut tai. Kitchen a chun numeinu chu mat ding agot tauvin ahile ama jong ahung kitoldoh in buhon mihon ho khat chu kidalnan anei in ahung jamdoh kit tan ahi. Athumna a chun mi drama thona a chun agalut in, achaina le alina a chun mi makeup bolna a chun agalut in, hiche lai mun a chun numei khat in Suk kitinu chu kithopi ding ati jeh a chun apotdohna ding lampi chu avetsah tai. Suk jamdohna dinga akithopinu chu hilai muna kona chun akichomlha masa in, anungin numeinu ahung kichomlha in ahile, hilai a jamdohna ding lampi seipehnu chun numeinu chu meithal a ahin kap in, vangphat chakhat in numeinu chu ana hinge. Aumdan chu hiche numei chomnu chu amin Kwan ahin, amanu hi intelligence agency a dinga chu lamkai khat hidan ahi. Kwan kitinu chun numeinu koma nang hi mi koma athitai tia kilep ahin, chujongle tutu in jong nang hin nao navop tai, hijeh chun nomtah a naum theina dingin intelligence agency a hin kum 10 jaovin tin aseitai. Hitia kisei chu numeinu jong ana nomin, Suk a dinga mission apatna pen abol masanga chun ahinkhoa dinga achepi thei, enhon, kisem chule drama bol kiti ho hi ana kithem chu e. Hiche ho abol lona chu ahile mission a ache teng mi umdan mi hindan a achonna thei dinga ahi. Phat chomkhat jouvin numeinu in cha ahin neitan, acha chu Eun tin amin asah e. Suk hin training alahna lai ahijeh chun hiche lai mun a chun acha chu ahin khoukhah in ahi. Hiche laiya training alahnauva chun buhon, makeup chule drama ho tailouvin kidaldan jong ana kithem chuh jiuve. Hiche laiya kidaldan training alahnauva chun numei akiphaosah tah khat in Suk loinu chu melsetah in ana von ahile, numeinu Suk jong akipatdoh in hichenu toh chun akidal tan ahile beithalat in ana jou tan ahi. Amani hitia kidal hon chu intelligence agency a official lamkai ho chun CCTV a konin ave uvin, amaho lah a Hyun kitipa chun numeinu amu a kona chun ahin lungset pan tan ahi. Phat chomkhat pi numeinu in training ahin lah jouva chun ama a dinga first mission chu ahin pe tauvin, hiche chu ahile samurai khat tha ding ti hi ahi. Hitichun numeinu le samurai pa chu ahung kidal hon tan, alang alanga kidal dan them chu ahi jeh hon a chun, in ning in kah a akidal hon in, chomkhat jouvin numeinu in samurai pa chu ana thatdoh tai. Samurai pa miho in alamkai pau athi chu ahin het phat uvin numeinu nung chu ahin jui uvin, hitichun numeinu jong akilap lele kit in mi themkhat chu ana that be kit e. Hiche pettah chun police gari ni in numeinu masang chu ana khah tan hon tan. Chuin numeinu in jamdohna ding lampi chu ave in, leiya kona chun gari ahin tolha in, intelligence agency a dinga mission apeh masat pen u chu lolhing tah in ana jou tai. Numeinu in a mission amasapen lolhing tah a ana jo jeh a chun hilai muna kona chun graduate ahin, aban kalbe ding ahitai. Hitichun numeinu jong mi chombeh dan khat in ahingin, in thah khat in aum tan ahi. Alangkhat langa elevator sunga chun Hyun kiti intelligence agency a lamkaipa toh chun akisuto lhonin, aumdan chu amapa hin Hyun hi avetsui ding dan ahi. Hyun kitipa hi intelligence agency a natong hijongle numeinu hin amu khah lou jeh chun koi ahi ham ti chu ana hepoi. Hyun kitipa le numeinu umna chu akinai jeh in aniseh tobang le aumbom uvin, hitia kona chun amaho jong ahung kinai cheh cheh tauvin ahi. Hitia numeinu le pasalpa in body show abol got laitah hon a chun numeinu in intelligence agency a training ana lah laitah a aloinu Min kitinu chun phone ahin bol e. Min kitinu hin a first mission a dinga numeinu kithopina angaichat ahin, hiche laiya angaichatna jeh chu ahile gangster lamkai ho khat koma data lah ding ti chu ahin, amanin jong lolhing tah in akijoh bangin aum lhonin ahin ladoh lhon tan. Chujou chun numeinu toilet a kona ahung potdoh a chun hiche gangster hon amani tohgon chu ana hedoh lhon tai. Hitia kidalnauva chun numeinu in akidalpi ho jouse chu kathat tai tia ana gel vang a chun vangset umtah in mi khat chu ana thipon aloinu Min chu ana that tai. Numeinu in apenpi tobanga agel aloinu athi a chun ana lungnommo lheh jengin, hichun Hyun kitipa chun ahung lhamon in ahi. Nikhat numeinu le pasalpa Hyun hin marriage abol kigo lhonin, hitia marriage abol masang lhon a chun numeinu in mission khat ana nei e. Hiche chu ahile toilet a kona chu sniper a mi khat tha ding ti hi ahi. Hitichun numeinu in jong meithal ho chu ahin kisiptoh in tha ding atipau chu meithal a chun ahin doi tan ahile, atha dingpa chu koidang hilouvin athi e tia ana seipau ajiluipa Sang chu ana hin, Aman jong ajiluipa amudoh chun atija lheh jeng tan ahi. Hitia numeinu in ajilui athi e ti pao amu a chun ana tahsan pon, hijeh chun a mission chu ana fail lo tai. Hiche pettah chun Sang le amiho chu akitho uvin, sniper kiti meithal chu hoilai muna kona hung kikap ham ti chu akhol tauve. Hichun Sang in jong thil jouse akichih ding adei jeh a chun Suk in drama abol chu ahung vein, hichea kona chun Suk ahi hi kichen tah in ahin hetai. Hiche laiya show akichai jou a chun pasalpa Hyun le numeinu chun an ane bom lhonin, chuin Hyun kiti pasalpa chu toilet na ache kah in Sang kitipa chu ahungin numeinu chu thimtha ding atin, ahivangin ana that ngam pon. Sang in numeinu koma nanga dinga big fan kahi e tin ana dalha tai. Achuti jeng vang chun amani hi koi ahi lhon ham ti chu ana kihetdohsah lhon poi. Alangkhat langa Hyun le a boss pa kihou chu Sang in phone a recording ana boldoh e. Aumdan chu numeinu le Hyun marriage chu plan ana hi dan ahi. Hiche laiya recording aboldoh uva kona chun lungthim ajat jat, lunggel ajat jat chu Sang in ahin nei tai. Chomkhat jouvin Kwan kitinu chun tha ding ati pau, Sang kitipa chu numeinu in akimupi chu ahin hetan. Hijeh chun Kwan in numeinu koma nangni kikah a ipi um ham tin adongin ahile numeinu in, amaho ka fan ahi bouve tin asei tai. Nikhat nini jouvin Sang kitipa chu numeinu fan danin akiseiyin pahcha ahin pen, hiche pahcha ahin pena chun lekha neo ajaovin, lekha neo sunga chun flash disk kiti khat le phone number jong aume. Hiche flash disk a chun Hyun le alamkai pau akihouna chu umdan ahin, hichea kona chun Hyun le numeinu akichen lhon hi mission khat ahi ahin hetdoh a chun numeinu jong amitlhi along leo jeng tai. Chuin numeinu in Sang chu message athot in numei khat in nang hi natha ding ahi tin ahetsah tan ahi. Hitia numeinu in Sang aseipeh a kona chun mithat dinga hungnu chu Sang hon ana man tauvin. Hitia mission gon u ana lolhing lou phat chun Kwan in numeinu chu ana gingmo tan ahi. Kwan in numeinu amat na chun gari neo a mi themkhat pi hi ahung uvin, aumdan chu Sang le aloiho hidan ahi. Hitichun numeinu chu hilaiya kona chun ahin huhdoh uvin, alangkhat langa Kwan kitinu jong chu lolhing tah in ana jamdoh in ahi. Hichea kon chun numeinu le Sang chu ahung kihedoh lhon tan, hitichun Sang in numeinu chu a in chan u gari a ahung thah e. Numeinu a in compound ahung lhun a chun ama room a chun bomb ahung pohkeh in, hiche laiya chun Hyun le achanu chu ahung kilelha in amani hinkho chu ana beitai. Hitia thil aso chu numeinu in Kwan bol hinte atin lungnopmo le lunghang tah chun Kwan koma ahungin, hichun Kwan in na room sunga bomb pohkehsah chu kei kahipoi atin CCTV footage chu avetsah tai. Hyun le numei chapangnu room sunga agalut lhun a chun Sang miho ana um tauvin. Sang miho khat chun Hyun koma, Suk kitinu chu gangster tampi atha nia chu thi dinga kibol ahin, hiche jeh a jong chu Sang athi e tia Suk koma chu kasei lem u ahi. Hiche nia chu Suk thadoh dinga kana koi u ahin, ahivangin aman mi tampi chu akidalpi in ana that gam kei e. Amahon Eun kiti chapangnu hi apen ding ana deilou u ahin, hijeh a chun chapangnu hi tha ding atiuvin, hichun Hyun jong akipatdoh in Sang miho toh chun akidal tauvin ahile, amaho atam jep jeh uva chun molneh kitin ane in, ama jong ana thimil tai. Hyun athimil jouva ahung khahdoh a chu chapangnu chu huhdoh ding ati ahile, ana vaigei jeh lhon a ana thikha lhon ahitai. Hitia thilbol le thilgong chu Sang ahi numeinu in ahin het phat in, lunghang tah in Sang ho aumna a chun gari ahin tollut in, hiche lai muna um ho aloi ahi vanga chun khat khat in meithal a chun ahin kaplih pan tai. Mi tampi atha jouva chun numeinu Sang kom chu ahung lhung tan, Sang amumu a chun, kei hi nilungset mongmong hinam tin adong tan ahi. Sang in ahin donbut in, ken nang kana lungset ji nai, ahivangin kei hi napa that kahi phat na hin nang hi kalungset thei tapoi atin. Phat masa a kona numeinu pa that chu koidang hitalouvin numeinu jiluipa Sang kitipa chu ana hitai. Numeinu jong alungnat behseh phat na chun Sang kitipa chu tha ding atin ahin kidalpi tan. Amani jong phat sot tahpi ahung kidal lhon ahin tha anei lhon tapoi. Hichun hilai muna police ho ahung lhun phat na chun Sang miho in Sang chu hilai muna kona chun ana puidoh tauve. Sang ho chu bus khat na jam u ahin numeinu in jong kham u atia akhampeh lou phat uva chun anung langa chun akikhai in, bus sunga Sang mi ahing ho cheng ho toh chun akidal tan, Aning langkhat a aum a chun driver pa koma kham o kitia nikhampeh poi atin akhut chu heicha a chun ana tanpeh tan ahi. Numeinu in driver pa ban atanpeh a kon a chun bus chu akile lhu in Sang jong ana kiha suhkhah lheh jeng tai. Hitichun numeinu in jong Sang chu tha ding atin ahivangin phat masa laiya ana lungset khat ahijeh chun ana that ngam kit poi. Hiche pettah chun Sang in numeinu pa atha masanga saisilip ana mut chu ahin mut tan ahileh numeinu jong akitem jou tapon Sang chu ana thatdoh tai. Achaina in numeinu in apa phu chu ana la tan, phat chesa ho akikhel theilou jeh a chun numeinu hinkho jong chu ana kikhel chom tapoi. Hiche thusim toh tekah in eiho hinkho toh kisei tadi leh, mi haosate insung khat a numei chu aga jinei ahileh nom asa in, mi gentheite, mi neiloute in a ajinei leh genthei athoh e kiti ho hi tulai tah a mipi in achepi jing ahilouleh asei jing u khat chu ahi. Hiti ahijeh chun hiche film a numeinu chunga plan kibol tobanga hi nang chunga chun min plan ana bol taleh ipi nagel dem? Comment a ana sei u hite. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahileh kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahileh like, subscribe, share, comment ana bol u hitin. Aban video teng thusim ngaitah apumin ana kimuto kit tau hite.